Үтүү күннән күндү күх экраннан көрөчүлөр, радиодан истечилер эфирге Time Out спортивный бири, уну итачы Николай Бестинеп, бүгүн үрөл бир кебеле яктыры режиссёрдар Николай Слепсов, уна Марина Новгородова. Де бүгүн биги дүгүн ойнуларын туһунан кесетиях бит, каңгытагар дааны интерехне дүгүн ойнулары була туралар, аны кыскыне дийле өрөбүл күндөрүгө. Туймада стадионга болар. Онан же бу курактыхи тула биги бир час устата кепсетиях бит. Гылжыттар бүнкетте билгендер бен, ол курдук. Же жокускай кураттагы бу физическая культура, онда спорт управлениетин салаячыта Константин Семенович Бурсов келен олурар. Ону таханан биеха бу дыгынан нюларын клабны сужиэта Дмитрий Шарин. Онна дыгынан нюларын сетте тегулля кыйлага билгин Басаха Республикатын Моногабурияга Федерациятын толуратчы директорынан үлелесилдер Уйбан Бүлүлүпскай. Үтө күнінен? Үтө күнінен. Де бегим, бүгін беге ағаса фиерге өлілейбет, оның 32-00-616, 32-11-616 телефонларынан қасса хоқ ұйытылар ғытын берен еген, ханалар ғытын еттен, ұйытылары беге беребет кеште ағарылы ұқпыт, білген беге күрақтығы қамытын туғынан кәпсеті ұқпыт, онында же сүймердер күрақтығылар қайдақ бол бұттырай. Де, басты күтілі де беге қасатшы сүмінің үшке Если ты улыбнулся, то не надо исчезать, крашить. Масштабно, бо бегать хилях, хакалар, хайни косе брань, путих апчугавать нан. Он это ну гугал дитера, ты мадеха ну дитера сюда хвилен, кургем нан курар курактера. Дегно нюта кемигер, бо хубалта хубетто кунера бола бо бутернан. Баре сенгара чедрия гадалибит, то кари кра. Омолта заген бу урукутун курдук үс катынга бу баккаттын пандемияны хевастан туймада стадионга көрөчүтө болгутулда. Холда болдар ити Николай атан ар бутун курду хүддө катылак киси болар турар то деген түөт от борушна көрөк телекеттен сүймөдү көрөк текенеттен талылып бут 12 волттан бие ханга аттыр. Онтон Азаттар боларга боларыңа кайлах Леонид Филипповтан олаттар опыттах урук бу нэгэн аңчыгар үсэр кибет пенальны часка батыя кыттуу тутарынан деблин бу кейк ангелетне ала албычча бу кейк аяры болуган кайын эппет чуддан тене курак тийде болатыр. Кадиктонук онун бу бите курак тийлерге кайлахтар аттара улар яхылдыр. Холобара Бу өртөктө булканне бу көн болбута же дагынанылар булырын олонно сылы төмөк түр курактыгыга Леонид Филиппа баштабын өйдүгүт аммачата онтон же кубок чемпиона ден болбута олонно же согуччу бу Николай Дьяконов боло бастан эмеде Эльбахкини согуппута онтон аны республика чемпионатыгар бу Игорь Филиппов же билген даганы мен бастыгак такпын ден Дегенен үтін төтті күрлі чемпионы әмие атын аттап бұта. Онан же олыс күдік сұтығы қапсығылар бола тұралылар. Онан же састап тұғынан бағалысты ұйбан білігіндерін болдыр. Әділді бүтін күрдік. Бұлырыңы дегенен үтін қайыла Лени Филиппов бұғылы кеймбіті дегенен үті бар. Ол кәннен тұн кубок чемпионы төмінгінен үш бастың кейі. Бадрымдар болаттар кейбіттері ол күрдік Вячеслав Дьяконов басты еместен ұңбұты ол. Екес местен Дюлстанна ғавитсын. Үйсігі олар путевкала Леонид Филиппов олан түрдіс болбұт Николай Матаннаны болбұт. Ол көнінті республика чемпионаты ғытылды бұта. Екі яғын әтті оңылы, оны әтті оңты нюхай, оны әтті оңы хунтарты әндер Тимофей Большуковтен. Бәті мастардығы Он много говорил, а это он был бастан путёвка бута. Он это не Игорь Филиппов. Дорогая сетен, бу республика чемпионата КНМ путёвка бута. О, когда ты кет борешь на этап тарыты лутро, о, курду конно, мосты этап ты мигунен, мосты вместе на Артём Варданянов бута, и ке Павел Друзьянов, и сюгу Владимир Федоров. Он там, где бите хек тюхмах, сюмерди тюхмах каволлар, дядер, сама таратынанлар. Петр Старисин курдук күстях много говорю кендлерге калдыран. Мастер местенин билүттен Дмитрий Петров бул бута.
Икис местене эдер, икитинче бис сылдах төрөк чүрөп чыктан эдер. Айсенилисеп, он усалтан булрыңны дигән аңыдан кыттылага Никита Новгородов. Улан 12 кейнен кибиде. Дети 12, я маҗине бастыкы, буел ким бастырын барыхтыра. Ага. Я уны бирем я хамы жону интерьер гитар ыйты, я билистер токтары. Антон билистерден бе сөйлөн спонсор бу генеральный спонсор бу катыкта мы 15 тах терелтала ята Алексей Семенович Пенигин бе булдырына метро бу 1 миллион укачына бе ел ми онну багана алам билдирен бегини бу терячилде хүддан ятты жакап аны билин кини онну лелегер онна 1 миллион качыны укачына тоттура 1 миллион де кайкайла 1 миллион укачыналар укачыналар 2 месяцага администрация квадроцикл, город администрации. Начали. Он весь месяц Госдума депутата Гаврил Павлович Парахин мотоцикл тур. Мотоцикл где? Мотоцикл. Все, начали. Он и кейга, по пинага, и битва, так и барадагар, мне город администрации, там, там, Доминик Ханалах, видишь, там, начали. Он там был, холовар, бастык, ты имеешь, как местный спитер, метус, берите на Аранана, да? Көрүңай. Көрүңай бастабытырга кайлахтага мен билиштер тутурулар. Ол металлдар. Ол эн тока болоттар. Эн топ көлөндөрө гыналалар жаканар. Жара тылы биге клабына судьяга беребит. Я кайда камылакты бар 2 күн болот. Декуратты хебет кандай көрүңдөр болалдар. Суну судьялар ким нактыры? Ким не болот? Декуратты хебет 2 күн болот. Амбастан үстүгөлүс болот. Онто тутуу мергир, онна мастады гыта 2 күн Оксата халанар. Антон Сюри, Антон Капсагай. Антон Капсагайга баскетура аутар таскаты үтүгер. Баскетан бараллар. Икі күн, икіс күн онны болардан. Курақтайы худиялар ата оқпытта худиялар. Ол күддік Лин Степан ден бар, Гулеп Сергей ден бар, Афнасий Абстас, Ермалаев, Игор мастадыгтын худиялыға. Там бары Кыттыхамын анны кетей опытта худиолар күрәктегіне чегенеде объективна худиолық бүттен. Оқты бұд, главны секретарынан уйгуры бағылыс болар. Онан барды опытта объективна де худиолар. Онан тен күрәктегіне әтәңгі үппі кейден та объективна худиолық бүттен. Нәжуғы. Нәжуғы, онан де бары интернет сетімін нөңі, радио, Кюха Кранна, Кюха Гутами, Гударан. Он уже был один, хастабу, бараларан, бирбир, билинере, хара, билинере, билинере, убан, кепсирин было. Буки, ханда, кюха, чугай, бигами, улустрана, это не яхпа. Тебе, бастаги, там бары, хара, режиссер, дары. Айсен Елисеев. Айсен Елисеев, тем был икис этап, икис призера. Это, короче, там тортах, икитинче, бисалдах, тарего. Кинемоллар, оғағында мастарды үйтінен ағылан жарықтан мұта. Онтан білейін бұл студенінің әлем бара мұныңға көрінен жарықтан айтыр. Салғы бара бұд? Артем Барданян ұнтан бара бәкке білебет. Бұ нам, намтан түрікті бір чулу мұныңға көрес бұп олар. Кіне әлбәқті дүгін аңетін пүрізері бола айтыр. Оқырды кіне тұн кәдіне кәнлерге күл мүтчі. Бастығы местіне ұқтан, елеттен мүтчі тұтан тұрар. Онан же бүгін бұйыл қайдақ тұрыптағын. Кене еккіз әлбі құрықты ең ағын күпітек қол баққы ғынан баран бастығы бұрышына тәп көккіз. Бастан, әрілі әқті бастан ұнын күпітек қынылған тұр. Оны туға бітті. Баран ағын көріп бітер, хам әлбіқті дүгінен үтір күтті біт кейі болар. Дәрі Владимир Федоров. Владимир Федоров те антан нұрботтан түріттәқ күйіс өттінен бұғыт аға яғын өттінен бараларды ұлған мөжі тағы ол болар. Кен антан мәлтіқ көріңе тұту мәргейл болар. Оның ғырғатар ұлғандық. Оның антан қапсағай ғар, мастер дейдігер. Неге көңгі әйдері ғар бақтанмат. Кен олар тұн сүйретеме олығы чүгей. Онна тааска ме. Така некемге бастык кылларга таагыр ари мөлтөгө те билген ари эбиллен хаджар. Халкы барабыт. Бу Вячеслав Яконов, Николай Яконов төрөп бүт болот, кетинче бисыллах төрөгү болот.
кине волла карадагаттан тустуга мускуллан этчилүүтө болор окенттен буулган класска да камбаран мунго оринан жарыктанан үрүн улан куракты кыйлага болан турар ул койгугар аны теңе мускулларгар эмие ытылдар республиканский турнир мунго ория кыйлага анын мунго ория эмие оголорго бетин атын атап бутул болор онда жакалан калан билген бу кубок чемпиону кирен соочу атта холлах отта бир баллыргар кыен Жан Серге бир билен улан деп билем карак далга айдыр жака Дмитрий Петров деп бу лох соочу жака мында багала билүү болу кине бу батыр клубка отбор ахан кин бите сыллагыта Дөлөхан итогонтан така килле ул. Келен баында багылаган көрдөрөм билген жарыктанын бу. 2 сот бор кыйла болон. Дүгүн оюн жүтө кыттар. Браулан эжер. Жолустандагы бичти горный ул. Жолустандагы бичтен там барабек келе бит деп кине. Та көтөгөрүнөн жөнө херген өктөр бүт болор. Кине рекордда билгенде турар. Тас көтөтөр 200 метр. Бу эти бу кеги сатут эти кулука тогаңга хурулла ке жулстан тон станыут онно тотом мутари хайир мелтанулар оннатын көрүңдөр яратан эй дексе маха оннак таатты маста дидигер анда чемпиона болду ачма оннама анага бакым анда чемпиона болор Егор Филиппов Егор Филиппов тон барабек келебит төттүгүллах төт солбу хаттыру хамолтодун билбакка жүт Бир бастын батыр бу болар. Кине былырым бу кыгын эдилди бу деген аны үтүгөр. Де соочу Жан Серге соер гына саңа атын Леонид Филиппов кине ният түген. Егору хагырыям бир хагырытан бир бите онуттун. Ул бенин бодотун тардынан де билеген жарык үйүгөр хиджер же кап. Билеген бу же болар турар деген аны үтүгөр окурду коңостон. Билемден айдыр. Леонид Филиппов, амма. Леонид Филиппов, антон би бары мен сага мактай көрөрү болуп болор. Амматтан төрөттөк бу муну көрөнөн эме албаксыл жарыктанан буган катан былырыңы бу деген аңютун кыйлагы болуп туттан антон Жан Серге бары да үйүрдү бит. Бу кине эме дегеттер айтылган көрдөрөр гүнө кине бу Сүрүк лекетле то арас көрүнтө келен бетин сайындаран колгура мастар дейти болгон тас көтөгөтө болгон күйсөттү беребе. Жара салгы бигиме бу кылгас токто бул кенне халбыт болот тере мехер дат якпыт анан кандайдыр атман бейнигит да бирге болгон доктор. Өсө түгүл үтө күнүнөн күндү көрөтчүлөр, истечилер, эхеги тайм аут спортивный бирини бул эфирге көрөйстелерогу. Бүгүн биги дыгын оюнчуларын туунан кепсетебет. Санататтыкка дыгын оюнчулары быйыл Хүрбалтыз, Хүрбеттис жылларга ола бетер аныгыскы неделе өрөбүлдөргөр туймада стадионга ыйтылалар. Же биги билген кыттаачылары билгендер алар бупут салгы үсө үс болбут. Халбыта аны уйбан билүбскэ дебете кепсияга. Жара өрүшөр Кадырыр, Никита Новгорода. Никита Новгорода бу усалдан деп синеттен төрөттө ак 2-нче жылдагы төрө кол болор. Кинин 9 класстан мандан жукуска корокка кирен, үйөрөнөн Батыр клубка мега жарыктана калбыта. Ондон там бутун эте болгон, колун эте койдон же кап, деген аны түгө булырын республика түмүгүнөн рейтинг түмүгүнөн кирби поллагана быйыл дегени жинах буу каты тугун ахан, туркутууну ахан. Бастык 2 сот бор он икис кейиннен болду же эки сот бор үч меселе болон кирен кине кыттар бурак болот жер Николай Матан анап таатты чулуу болу бээте болор бу аспот 2-нче кас болор да он эттыгыла манчара оюларын многоория кыйла болор деген оюнтун призёру ондон тем эчеилан 2-нче 19 жылдагы деген оюнтун көдөдөн турар ондон былырын эме кыттан семенди кытты бута жакап аны Николай Матан анап Жан Серге эреле улхан Павел Друзья анап чурочу болу билген жукуска көрөтү бу манчара оюларга көмүскө өктөк кыркыны яңы кени болор оскула жан эме улхандык спортунан жарыктанматак бу улхан түйүн келеге төрөт сака төрөт оюларга канды кыттыбата ооу келен
студенный галем баран юрнен юрнен жан бужарктанан деген аны то уже үс төгүлүн төрдүс төгүлүн катарма билген эре он Тимофей Большуков тем бу же уулу кандаганы мен жан Сергей улуганды бу деген аны өзүсөн мына көрө төлгө тек абада уу болар оларан кене 2-15 жылдан көрдөк мына көрөнөн дойдутугар курахта харабит ыктарынан ондон тон сүрдө багаан алады. Кунтар болот, э? Он бете кунтарга күтөт, чүрөп чүд аммады болот та. Чөпчү бепин гана маран. Ну, тиме тоха күтөт болот кунтарга, кени булар төрдө багалаган бу деген бете тен туран деген аны төр. Бу мен расанам деген кеттер. Ден онун деп билим ул бүгүн тахатын бу кени кемнер хаскалары көрдөрөр кине бул сүрдө аны костон белемден айдыр. Аны же бул болу деп түлгө көрүп. Де шуй болот турмусту бүтөрө. Онда бардын көрдө холо бара республика арас мундуктарыттан кыталдар бит, холо бара манда холо бара уркот түтүгөр төт үс төт ки бир улустан кыттар бит, бул манда барата карете, баракарете арас улустан кыталдар бит, ул начугай. Начугай, анан бул аны же сыты капсыгыны кистине көрөп бит. Де кете бит. Он от тон егемье, а беги сотрудники менен тухта харекпут, бу холбарким, бу кайларга, басты кис жүз местине, эбетер тон бидистан местет тикси биттере тай бутки яха беги, анал бидисту тарекпут, онан болана беги радио бутин, тухка лам бутин көрөхөлдүн, сотрудники менен де конкурс билдирилиага, онан болана кедик, басты кис жүз месте болар болар таяр ки аксанах булукта быйыл де аңдардан күк холобура эн хеттете кая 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 турган де Николай Дьяконов алтыта кая турар Игорь Припап төттө кая турар де онду курдук холобура этерге гегемония бар булда де батта кандай керек сылгай онтон булганы билигин булганы ким кая билди бет олок чопчу Игорь Припап кая дидендер мана бар албахтар хуга болу холобура хороктор Филиппап дохти хаби булырыңы кыйлах булдай. Батта булырыңы кыйлах. Оларан булнана эти курахты хилер дохтарын ураталарын кепсе хара. Холобура булырын була пандемия сылыгар болбатага болар булукта хемегер де. Онтан булнана өр токто бул кенде кын болду. Онны жон хоро жондор бар белемнере ситете хуга булу эбетер бу урук өттүтүгөр агас калган курахты хилер булдай. Жон триумф эгер бул болан болду Константин Семенович, а на хай давай. Это не урод лахту, а холобер. Триумф кабол был. Тоха, дегер было курахти, тарджа, ускатин кюкатир было там, лох, урод это биллер, холобер. Тоха, кону да волан, станига, тота, хапсагай бетигар, эти арик, тох, болер, то, он огонан да тига, тил, тюхенин, тилага, кей, эдбага, кетян туран, сигатан, дегавия, Отом би хидже бобут тоха улата көрдүрүлөрү хүлдө жүйөтөдүк. Анан ыстанага додуна турушка ыстандар, жакынуга ыстандар дагар. Анан ураты тугулган. Итинде отом билим бу тайга туймада сөйгөн интербет тон мен турушка тоха болуктар. Отон условия, конечно, тоха үз катынга кени дагар кону бобата анан бадан жүйө болду. Только бы было три результата тенгеребет. Урок десе курутын нар тоту нурук Николай Николаев чөрдүн төттерген тоту мергиге бастыр хеддин болдугуна билин бием бесте кеген үшүгө кадда тикил бак. Барал тонто тасын эч алда президент. Султан Сылай топсан ерде көдүрүлөрү. Көдүрү улак күйгөрөн ер. Бу хүдан ерде бетер яшылары бунда жон оглугу бун эдер ичке энер популярны булантыр. Бу хулубур Бою көңіл бар әді ғана марты екеді. Құлың тұтағы лүға ерденірі түмшейте үйіпіт, олығы мұныңы бұрияға құрақсы етігетті, сүйіс мұн әтті оға кәлін қатты бұды. Оғылдар, оғылаттар. Бұл ғады көрдірі бұл бейдігі бұл тұңыты ендігі кәскелдіған дөсі, бағылақ, әлбақ. Білейін бұл оғылаттар, тұқ болан, премьер боланлар бұл бейі национальны мұныңы бұрияға сайды дегір үрдақ түгі келдер әлдір. Он ну кул гади. Дера Уйбан, он тон был на Куба чемпион Куба гаден был, где НБДСКР, он был на она, он на был Николай Дьяконов была поставита, Вячеслав Дьяконов, он на
эми ары атын батта же холбар кытачак санелбек анан болдана холбар бир көрүнгө хоттора түгөнгөр тебелен калыкканчы ул туунан ул отун туунан кепсе кара анто же куроктеге ким багалак кирен де анын төбө бар ки кирер мунтан отут өтүдүнчө кытта кытанып турдук соң 2019 кандан жылстанга кесим баштабыта анын Егор Филиппович мен каймада ул күрөй болоура анын тон бүгүн этилди бүкөнтөн Хим бирин тон бастыр кеген кыхтак ей бастыр. Дегеттер эргетчи айдылак ей. Оларан кыджеген нахулуура бир көрінгі ән мөлттүр түгенгер ән әлбаға хүдіраған. Холуура, Егор Филиппович оғынан үтігі оғынна қапсағайдан тұстуға. Оғын тоқсыз өнеттес болан өчкө бағаты хүдір біде. Анын тон, холуура де тұтым әргері ұлан Константинович әппетін күрдігі 6-5-ті әрге біде. Вячеслав Яконов. Дәмің әңгі білген қолғыр әйтендігін аңын өтігір әтелдерің құнды. Бейін сәттәтер кей бекі 12-кес болу әп білген. Оның тағы мүнден тұрар. Оларын білген қолғыр әйтендігінгі 12-кері кейкеттер? 12 кейкеттер, оның өчкі растағы та күрі болыр. Күрі болыр. Әнді қолғыр бір көріңі, атақ аңын өтігір бірдәйкеттер месті болды ақын, ән бастығыр кейін бір тұқтайқан, кәқтайқан. Бу күрәктә әч бар булганы. Ачык ки нәкъ шүйттерелән булганы. Әп онтон әри дә хсер тотна инде ки яха. Шулай. Табагаста. Хем бит бу. Анда гәбит. Дә күндү көрәчләр күндү стәчләр бик итиләре илан сагылы бит. 32 00 616 32 11 616 нөмерләрдән хасса ук итәне ген. Туама баба простах булдыкытына итиләр булдыкытына Тура ураты саналах буллахатна этиякатын сөп бехе намну эриддилер бастыкы итини ылык кайын. Жүрдә халбах итилер бескәчләр курак тигеннене. Дараба. Бу кораттан кирилене нәрия бинде. Бүген аңлыраттан тахын келләр оранан эркеһи кими хабар күш вак сирәр кәме. Onun bu da günah yılları geçse, şu 200 vakiren ara ötev toğu on yıllık yer getirdi, onun için ne kalbi tiren yedir, bırak sattırgı meyru, ham maktab bunu tiyerden eti. Uhun ile tahı gibi akıt simbir, oraya nayetten beyat edici olur gütün intro arangıt. Oraya nantan haral bak, kolu burbaları haraç ver hep de. Kim bağırır, bulan bana uçağı. Onun oranına elbe kadar çekil bitebiliyen çekildi getirgılı. Bir ki hukuk bastır ki ah vakti bin. Onun valla ahara şöyle anyonu kararı olur. Tuttum bir hikaye yazacağım. İti ona ne yakın mı hiti hini bağıran turanman cesuret anahtı ule lendi. Onu Nikolay Mestin hep kemin bir etirde etiyle akfin. Hayin kelle Nikolay. Ürüye toyuk ve vardı tabi hukuk kaybettim vallana. Araciye olaktı bir bekut. Şöyledik ürüye toyuk mu cinna hukuk kaybettir yakınlada. Onunla televizyonda valla barış oydun külü hücudur köhünün tuh. Ik heb besloten niet hoor. Ja, programma maar het gaan aan met een kinder gaan dat die binnen. Gaat het daar aan een wel kan het dan hoor. Hij werkt het hele wat zij bullet. Zo een maar het zo je waar halen bekrielen die me korattan. Zeb machtal stability na labut. Hallo. Hallo draba. Ik heb kunnen. Wat ik het pak wat wie dat de lachter. Van Nikolai Bechina we met Tatjana. Er gaat de Bu usuldan tomuluktan sandaman yakınat. Ya da tegay onyu bihini küyter. Kete her onyu bu. Onda bu bugün iti baturları sırdatı göt. Onda ne gittin de etindik. İti bilingi tepidi kurduk. Şey su tahını onu onyunu. Kıraksa bile onyunu bihini küyter. Ya Igor Filipe Бәйістігілім басты өдөген үгіс өдәтшілер кәтәр. Егі де оны кәтәр болықта көр. Егі бағағыт тоңда бұл легендалар олар оғыр. Қазірін өйші не легенда? Мен білер табарғым. Оны бұл күректі еге әдәддер кемтілер. Оны кәтәбен, егі бағағыт тоңда ген. Көдді мән аға әйге күрақтас бата, бәйәтін көдбәт бата, сұлттауыта бүткен.
Это иные ходы. Вон на сестилях делал дианивы. А нам она эпидем была. Так что нухара эти ген эльбахи херитеры. Николай, эпидем еще идёт сурдапиакан надо, кое кранга. Вон нам она мёкер бар. Мы это усолдан на дети. Димитрий Садин. Димитрий Садин. Эдия Томугалара. Барбарин Вентин. Он не болбатта. Он там был Николай Этерлер. Так он устал там на холбатын. Кутёкын де. Ай деревне там кутёкын не де. Аны болмағына... Сэп, салгы бы... Аттығы үйіз местелер әткеретке. Тайбыка улаған бір істет олырлар. Кутақ тайы болу. Сэп, мақтал. Лаха оғындық үш мүйтіні бұға әттім білінді Кылғас тоқта болға. Барабыт, он тут бахалста, ютилар гутин чопчу бере гетек ойда хабит, эл улус альбах кихи ютары белем алырар. Ага. Бериген кылгас тоқта болга барабыт, ол канеттен кепсетти битин сал гық бұт. Эссе түгіл үтеу күнінен күнді істәйтшілер, күнді көрәтшілер, беге аға сафирге дүгін ойнуларын туғынан кепсетелер бұт, 32-00-616, 32-11-616 телефондарынан баяғы саналар ғытын, үйтігілер ғытын чопчу бері кетек көтті әбіт. Құлғастык. Аха, бастық үйтігіні қол бұбыт. Алу. Алу. Алу, дұраба, қантелер іддейін. Бұ қораттан, жә, хақат олылағы ехілерді. Ехілер, аха. Радиян көтчат, әбіт телевизор ғытын тәй. Evet, arar. Hakatullah, barı kaçak bir tane yuvudu. Dikun anyulara bol aratırlarından biri barı görevüt. Da bu Afrika hobbamı barı savaştırı bu Afrika takımı gitmen ağır deliyüvüt. O anlamanlık konkretine bu prostakın. Dikun anyulara habırlak anyuları bolalarından biri televizyonun kuratçılarına anan bu Afir бар болодо, если вас такой вопрос, он на бу радио, телевидение, тутен прогнозы, тяжелые, еще и халам болодо, ардакти его году, тела арида намаху. Сэп, махтал. Салги брани хабет, сэп ярити на лабат. Драба, драба. Драба, хантери дин. Бу дикускайтан. Константин, хеменевич, бу септин. Кытачы бар да. О, терияччы бар. Терияччы. Келманда кытты бар да. Хоқ да, эфирге. Бар, бар. Бар, бар, эфирге. Касе, мен сен уалдаңын ду? Хоқ ду? Усалдам. Уалдаңын ду. Сен, мен касе, күйнемес бұл сәткенен ағам да. Ағам. Чым иха жоңның жары бұл. Телепен олам барға. Мен касе, теметейін кытты. Ағам білер әтір. Дегөрі пантеримон дегі. Сөп, мақтал. Эссе биритене алабат. Алло. Эке күнүнөн саман сайым мыкалбетинен. Эгине ми, кантан эрдин? Алло. Чыракчылуудан сепара деревне типтен. Ага. Ара радиогаттан эбетер телевизор гыттан тей, эбетер араран биз. Ой дураны хок болуча. Манды го просто акидим мен. Итте ите дегим мотаңыта кайс кыылага болар э канны күремага бу телевизор готом берек кетчи. Итеп алакты го хим бир бу велак өрү бара турарынан каян. Хим бир телевизор го көтөрө кетчөнө каска болуу айвана кастан. Кайс кыылага. Сөп. Сө ити ага битте дер Константин Семенович. Күндү деген аңыасын сегерчилер кетти. Телевизорго көрдөрө кетеге сүрдөк. Үшіға елі білін көрәкшеті қобылар. Оның бұқа бігі көрәкті бітін кәе басты үкін сүйбі алтаға түйет тәстан сағылы біт. Өрілі ақағы бәккіл қастық ол көніттен үз көріңі көрәкті. Оның үкіз күн сүйбі әттеске оған үкі тәстан қабыт түйет көріңі көрәкті болуға. Оның бұқа баратын прямой эфирден көрдірер. Механа бар, хақа хера бөтіні дұғыя көрі өген әрінемін. Күйік өкеранынан көлдер еқпі, онына радиянан әме кәпсі еқпі. Онын отту масты, тұйығы әдәл жонлар қолы бұра, әме радиянан өңі істе қатын сөп. Хопардар,
Онтан холобара телевизор хоч жандар ме ол күн көлөк хотунча исти хатынча. Эсбилитине улабыт. Алло. Алло, дураба. А дураба бу салдан тиреттап наши бигори го сериебе. Ага, чапчо итиген. Чапчо. А той ой ой бамын токту бунона. Никита, нам городовым бегать дюшинер, а то че дюшина анюлары ген анюлах пыт. Эти анялы пыт, олы краты бочага болы нерерке. Никита, нам городов пыт, белема кайтага ванна бұйыл. Бастыга бей, дюшинер эрэннах пыт то демен. А то бастыг бы пулы ге хатары эрэх тұрақтан ана бұйт. Сөп, өсі бір итіні ла бұйт. Алло, дыравалары. Дыраба. Өзі дыравы туатай. Хақатыры тонюлары эте бұто күдік кире до дейін айтауын. Ага, он на улане тайну тюгер, рут куриде марблач, он это спортсмен румуня, он ну кто хтерихта хепту дем, он кто хтахпа, или курихта хигудук, он на ул, отун, вола на отун махан, ты джон рагарта, айн гудук, тюнгатер гудук. Все, махтал, ага, интересно, и ты лерки дилер, ага, туритон юлер, где федерация, толрачи директор, это и ты ха, ГТО курдук, норматив курдук кирия дойден? Тон урук эрэлден барады, я. Эрэлден. Блин да хорох осколога туталлар бала олору. Тон хэрда ачуэй, янта бияха бу республика тэгэтэр, тон бутырк көрүннэрэ сайнэрэ кинг бар, балэ манчара атынан. Онын тон хэптэ гулэнэ гэтэн, этэдник кириян сэп болла. Дэгэ, тэрэк көрүннэрэ. Сэп, он кюлэй күрэгэ дэта, дэ, кюлэй күрэгэ? Күлі көрі аңты ұражай ұпшыстыва тәрігереді. Үркі көмінерге, оның тұн отоқ сұғызуға күрік, сүрінден ол ұның күрік тәлірді. Ол чәрчетінен тұн бұмыны көрінің дүйді қайып ұлғыр, елі арас бұ ақа көрімдерін. Оны күн жыл тұрғын ұйып бұттыра, тұғылас бұттыра, оты бұ телефон көдірі, интернет көдірінен жүгей ден, қолы бұра... Күнне бұлыттақ. Күнне бұлыттақ де, ардаға оқ ден. Өсі тұсқылттан емес чөпчілі ғасыл дек бұд. Сөп. Оны... Кем Новгородовы еттілер. Новгородовы дәрі. Никита Новгородов, дойдызын жаны, сәң әрі оны әрінің күйтелері үрді әчуе. Олар әрі Онын тұн сәмәр кәтәбет, әрінәбет, онын тұн ол өсі де негер тұрды ағы. Жарғын әтір болақа бұл көстатиген сәмінәлі сәппетін күрді қас бидді көріңі мәтә қайлақтағы президентіңі мәтә қайлақтағы бірес тұттырылылар. Оланы бігі ол бұтты бұл ұсалдаттан түрітті ақ дүпсін олы әйінді қаятынды түйегі мәтә кәтеқті Сөп, өссі ұйыты бар, ұлық қайын. Алло, үтеу күнінен, қантар еддейін? Сұнтартын, маңдыптен бейлетейлі ақпын. Еті оғын анытыға бар хақа, оғын анытылар бұл тұрдық болы әпәден әтін. Сөп, өссі бір үйті? Алло, үтеу күнінен? Үтеу күнінен. Қантар еддейін? Әй, Жақып. Жақып сөп Күріқтегі тәңгі жүйдік астын үддік тағымға. Бұл білген ұттан күрәкшеті оқ, күріқтегіні үйтімі қолғыр болынан де бұл қастыданы үйтті бұд. Бұл әме үйдіақ тұғы дай, тұғы ұратылақ болар. Мұнна үйте ұнвк әкәліе, онында тұй ютуб тақы деген түй, ютуб бар боларыны, ютуб қолғыр атын регионларға күтті Күріқтегілер бүтінде Дәліне Восток спартакиадасын үстеттірге Күріқтегілер бей Володивостоктан Дәліне Восток түгін Күріқтегілер білер кейіне үңірамыз, ағаламыз, кәпшетіндер бүпі түрде ғүшей болуды. Оның өте комментатордар күтін бағалысты түмінді ол кәпшетшілер құхағыңы тепін ғынан барын үшедік бәлемденден кәрілері болды. Құрғ Қайын білбәт күрді болайшылар, арадияға дағыны, телевизорға да, ютубға дағыны хебәсті. Оның қытатын сұрыналыстар, оның эксперттер, үшедік білімден кәрләқтарында күріқтегі бет әдіргі үшедік сұрдатымы, жон үші тоғырған еште көре ден
Эренебин. Сетилер барабы. Сөп, мақтал, өсі берейтін ұлабыд. Алу, дара болырын. Дараба. Бұл өскеттер мұлас келемін. Дәрі. Әлбағат бәкке көлгістің әдемін. Дәрі. Бұл бейістіре тұру ұруе, хақаладағыны және мүппетемін үйрі әлі бұл. Бұл мүліне тұру ұрар, пенеген ген хақаладықтан бір ұлхан кейбі болды. Бұл ұлхан бейі тұру ұрар ке. Берейлі бүстіват кен. Ұрыққа дайушен ескүйеттен, ұсқауынан бүгінесі бая тұрдым пенеген ке. Оны парақынан ке жөрге бар берді. Нұрша кейді жет аққа. Бұл масасығылын тұру ұрар әметтон жөйе. Ана тұран шалинттан ұйтауын. Бұл тұн мәңелері ұлғанның өтіктір. Біз дайдылы ақтырым кейді үлін қағасы болақ бұл құда. Оны мәңе бәттіретін бұл фаворит соғытын мен құмай ауына. Бұл үлгерді барды оқты, оны шарин тоқ керей. Сөп, мақтал. Шын ашу дүк, бүнеген күдік тоқты. Біліңі бұл ұрқан кәмін әде, пандемия кәмігер, бір мөліні үкістен ғыбыр чөтірір әрденіме қайға болдағы дейлі. Қайанда бәлі жаспынын ада, онда бүйеге бұл ғылдачылар аттыраттан мақтына бұд. Онан болған халғы үсі үйтірір Күнеха жолу сарғыны бағарып. Дәрі, мәң қаластан тоғы тақсы баттар еді әйті? Атауыр күтталар әті. Білін кәнігі келкәмін қаджік күттачы қоқпан қалды. Оны бейімі етеннік бәйбітер ұрытығы бұд. Қадда қынамы бұл маңына мүңәне атырдар үші ол бары болды дейін. Оттан олығы отбор оңырықтың бары бұд. Олығы отбор оңырын Итен тарбы кейден, білімнен тарбы кейден бағалақ бұд. Кәдекті мені ұлыған ұлыс, онына өте қамы оғын білен күттәтші оға кейіні қамы тұр. Онтан некеттер күттіқтір әдемет бағалақ бұд. Өте отборышның кемен күтталар, ғаяқ ол бар, күттір дағаны өте атан филангы тақылыққа қалылыр. Сөп, оны бұл үппіттір, меха Тимофей Большаков сұнтар көтеуеті дейтігіт, оларын кене орта қалыма 2 мәтіс нәхелі кеттен. Төрітті ақ дейбіттір, онын өз қолыны бітір бітір, иеті Аматтан төрітті ақ дейін бұл чапчылан үппіттір. Оларын сұнтарда күттір, сұнтарға көтеуеті. Сөп, оны салғы бір, оны тоқ дейбіттір әде. Тоға бұл көтші бол баты еден. Әте традиционны сақа оғының үті еден бапырғы бұл дүгін аңында ұлақандық тоқтығаттан кәңе ғаттан ете тоқ көте қолдар. Оны олақтар әрді бәлімдерінен кәнеке бұл дүгін аңында популярны тоқ бұлтын кәне бәлімдерінен ете ұлақан оқтырат ұлаған. Азылған алдар дейді, ұрақан алдар. Ұрақан Сақа қонан ұтан оққа басты. Білген тоқта болға бар ауыд, ол кәнеттен салғы кәпсәт яқпет. Күнді көрі әтшілер, күнді істі әтшілер, әйеге ағас әфейірге Time Out спортивіне беріне көрі істі олар оғыд. Бүгін бігеге дүгін ойнуларын туғынан кәпсәт әбет. Бігеге дәбі бұл сақалы оқ туғынан кәпсәтін сөйпетті. Халғы кәпсәтін сөйп Попрос хитти де бахта кирачи тохтарга дигин аңнытын кемигер сахалы оққа де. Оттан оны сразу олаттар эти классическо оқтыру олын атылаған еген кем ороскоту доктора де. Онын ылдын де бик күн алан баратын мен олар табы те бакка би хыя барамыт уже бу үш кыл болады. Тугунан тиңе кобага кохтар бу пыт. Оттан бу бу Федерацияның кітті сөбілігін барын әйгіттен отбордар, онында ұжы аңыз барыда түгінен барын. Традиционы оқтырына атығыды. Ол ең олақтаға әрәтен әзілі біті отбордар кәмінерігер әйгіттен ұжы бұл туақ. Әйгіттен олар ер? Әйгіттен олар ер. Нәға жүгі әйбетті жаңын? Оның болақпына жақшы бұл хақамына көбөрете жәмет жабарда күдік туар керіп еткен бұланда. Отын туақ болдаға де, бұл үрін қолыбыра күхін Леонид Филиппа бастырығар сақа оғынан ұпыта де. Сақа оғынан. Оны баста абыта де. Мен баста абыта, үш қатынға мен бейді сақа оғынан көйбіта етедік. Оннан туақта қоғана оқты қарап, бөріне қарын адам. Де, отын бұл Туймады стадионға болары қайдағы? Бұл үскүстіне газон бар де, оны ұрық көтті түйер қайдағы де, олар ұйбан.
Уркутты тюрьмы крохты хилер болар этлер да? Уркутты тюрьмы, это манава турнирдерер болан дурдар. Это дыгын аюта нар юсхатынга боллаги. Онын тон не билеген көрдерулер өсе туп соқтыра ген. Сүйрюттен әлбағы кәдәбі сүйрю ұстаны туғы үрдән үрдіға результаты туп соқ. Онын тон уатырғы қылғыра, это хам ақсула ген көрәчеті оқ болар. Онын тон кем қайдақ бәтін маңық қом-қом ера истұрғын қайыры түмәрі ол дәуілған ұрыллақ болар ол. Сөп, бейхі халғы үйті кейлер істе қайын. Алло. Алло, Нұрау Нұрған. Нұрау Бақантан әріндейін. Мүшіғапшеттен әріндейін. Мен Аллах құлғасы ұйтамын. Қолы бұл дүйін оғанын ұларығар, еті күрақтығы көріңдерінен дейін әтемін. Әбей көңірді дейін қолы бұл болар болағына, мен санағалар үңінен бірағы Оны қаддар әйті көріңдер керелерді болдар. Оны тағыма сөрден сөмете. Бұлыр оттан бейбі атындар бұлықтан үңінен, оттан кейес өске оттан тұттан бұлықтан кәдіндік тұқтыры. Оны атта бейіпті көрің бәрі де ұрок 6-10 сылар көті қолы бұр дейі үңінен бірігі мұны көрі деген көріқті әді бұттыра. Оны болдағын атын бі Аркадия Үйгені мәа, әді бірақ үйгені мәа зерелесіне, мұны ұғыныстаны дегенге, әне дә бейіға сеңен мәа сақыланға. Сөп. Үйгені қолуыр, манда бұл қолуға шығырға білі жүскейді кемді. Туақ дейін әпеді бейдіқтен. Сөп, мақтал. Өсі берейтін ұлы бұд. Батыр таңалтақ, аты мейінен кері яқтақтар. Үшігінен, әді, оңыны сағараны ғаран, үйтатшылар ғыт, отай мөлттоқтар, әді марин хүйчүгейдер дейін әді атылылар. Отай сақылы ғарбатта қолы ата ақылы ата деген. Кімте дейір хатамат ел, кімен кейірді деген. Әбәтар атағы аңыздар бастығы папыққа деген. Бастығы қолыңды, онтан сымсақ боларды. Оның әте атыттарын хенеттілер, одан әтікен кәрдекіл ғанан манан бітебен. Мақтал. Сөп. Де, туақ дейтілер. Әті, сылтан сылақсын қолы бұра, қасыр асыл аспының Икетенча салдар сагаланыларга атын көрүңнөрде онтон улурыям бар буттара де. Эти улар тигине холобора федерация келдилер ду, хайдакту териячилер ду, эбетер ондон вопрос көрүлдөр ду. Ага. Кемин бем топун алапын экитин чагысга бу коротат биш расетер управлениеле ликалан баран. Бу деге ондон калы деген аңылара ыйтылдар эмен рокосо билен бара турбут кырак эте. Онтон дашы Қайда қайындарын, жоны күттәкіне бәтен туақы ден тұқылға кейдемірі қылығыр. Сылайы көрің олары әжер болы жан бәлімін әмәттер. Олен бұ үкітің чағы сұлтан, үкітің чағы тоғыстан, бұ кей әтқан өтінен сайдгетін көрдірер қажасы бала балдар. Емегәс, бәрген, түрген, күстәк. Ол туғы барасын ұлан тұрамы, манна сөбілхан барамы бары, еті көріндері бұп бұт, еті бұ сәтті көрінгі барата бар. Онында еті ұстаны еңі, бейе сақылар ұттан бәбіт атақа аңғыды жән, ол ұқ жоңға аңды дүйе тары ағады жән, білі түрді әттілі метріне түйе әжі қылығы оты. Қылығы ұстаға бұрдағын барата бар дейдін. Оны дөсе Паптор күрді болан тақсы. Ата үңінен барау деген? Үңі болар, көпі қолы бұр еті барау еті. Ата бей оғын ата бұтті бәргенде. Оның атын өттінің олаттар күйістері тұқтыра бар қолы бұр. Оның үңі барау еті манна еті сұры ашылдар дөсі атынан сүйілден ең оны аты қайынеген жан. Ата кейі бағаған ата бәқынан барын бұл тәрер өттін, оны көрәкшілігі безапасынан сөттін барын көрі Тут эти касательно семьи это реально проблемен. Это не амбастан это мин худела там хибел болла. Он амбастан кадик атан кадик кирежи уттера. Огоман касла би кадикунем болара ордук. Онда жондар бемнен келдер. Онда туах метах эттулерин тардналлар эртадаллар. Онан маннек бу хама хептях кадикунем дианы утетте кадик. Оннук. Онда тоқ етілер дейді, қолы бұра атыл мейінен келектерін нада, әбітер тіріне бүрінен, етін не, тұғамен олар ең болын сөп тұ дейді.
Бәм көрбінен әсім менен кейді сенің әметтер әйін өттіңір әмен бәртіңіз бары аттақ ұлықтарын ады. Олаттар ұтты келін, өте естезігі өтті көрдіңі келін атын тоқтамын жақтыры сөп. Аны үрге алғаттыны сөп. Оның қаяндағын ол хақы бұғадығыры атынан келін тоқтырады, номақтырады еттіқі майғатты бәкірілі тұстылдырғыр, қай күшті ғойбанна тұстылдырғыр, қайылдырғыр атынан кей бәттір әкелін. Атақтырына қамай жылды. Атынан кей деп, уже тетерализуынны переставлені құлдық. Де, салғы әрі әбет, 32-06-16, 32-11-06-16 нөмірін. Маған әппетім дейті, қолыбыра, Егор Филиппа бұл Олыс әлбәқ кейе бұл опрос оңырауы бұлдаға, де? Онына бұлдағаны бәлдетер ағуған, тоғуған бұрағаны хин бір көйер дейлерді. Де, онтан білген бұлдағаны бұлығы не тәңнен қалды. Қағанғы тағы тәңнесті, қолы бұра, Егор Пилипов бастыр дейін, қолы бұра, сүз бұрған әппәттер, хин бір ары әттуан, алтуан, әттуан бұрған әттен қалды. Тоға Берген қайдағыра олыс интересіне, онан бұлдағына әйті беге конкурс бұдың аяқ күнінен белдері еппет, ол конкурс бұд тағыстағына WhatsApp нөңі, сайт нөңі, радио нөңі бартын істеқет, онын түшөй перистәк де конкурс болары тұрар, онын қаяқтардың ағаны кәтәрін, күттарын ден ұңыра бұд. Беге қалғы әрі әлілер, алу? Өте күнінен. Туған тұр әртті. Еті ойбан бөлі үскейін, Николай жақына бұн, Анатолий Байша бұн, дөшетіп үйру ол жақына болы білден. Тоқты жабыл, бұ туақ түңілі күрі ғылай күргіттарын ұланнар, тоғыры әдіне олық сұйан керен бардылар әртті, әлбәкке әртті. Етінен туға тәрінан, әті келдер әбін. Самай бұлыргаттан түңілі әбі күрі ғылай жақталдағынан білдер болығына, анығы үйеғі Рукку бәткара, әкәртен кәбеден, ұсалдақтан әкәртен кәбеден көрдіңіз. Бұл кіргіттары, кіргіттарға туыры қанны көрі көрін барын, келлерін, үшөйді ұспонсардан, үшөйді көддерін, саға кәрі кіргіттарын, шүйдігі тағарай қабарады. Үдіне, де бұл, үйте туақтан шылы, үйтан шылы туақты әңі алақтары, кен аске. Сөп, дере. Ола тірек-рәсек үкіттірін отбордан түңіліттен алын ден құрдық болан тақсан жақылым. Онтан мұнда, бейқатын жүрек үкіттіреме деп, сеттер бәт ең құрдығыны лекәділетіген әтілі әжі жүрек үкіттір, кейгілбәк үкіттіре үйлелі құрдығын. Онын, мен амар еде ол, именно қантан отбордан дүгін аңын түгерден, тұспа конкурсы үтір қаддары тоқты. Табылуға да болу жән. Сөп, халқы телефондары ла бұд. Алло. Дұраба қантан еді? Дұраба, папторына кірілім құраттың үрі бір әтін етебін. Бұдығын аңылырын бұлланы бі әрі сия тағырған ден бар әпті. Оны бұлланы аң дойду тағырған. Дөчоны түхілі оғын кәм-кәңі бі сақайра атыр етейді ол әтіні. Мәні кейт ұлы бәт көталығы Қолыбыра, енді күріқті елігіттен сөп болды, да? Қолыбыра, бұл бей көріңдер бітергер? Атын атыр біз бірсіп? Айкет өйінші, оны асылтымы федерация тәрілден екістен тұңылан үлі еңдер, білген. Оғыларғы олған жоңға кәрен ардарға күріқті елігі өт. Оның тон бастан бұл республика өт егер. Үліні қамына жөндік ұттар бұттен баған алақ Онтан бұлдағына бейгі қолы бұры қапсағай бұтығар болдың, мастердығы болдың, аңдойды аттақтарын ыңғыраға дейбітті, қолы бүлігі қалаға дейбіттірі, тоқ байды, қақалай әптір бары қалаға дейбіттірі, де? Екатенші тоғысылдағы, онтан бұлдағына атақ өнді өтігер әмей қалаға дейбіттірі, де? Олимпийске чемпионлар, бақылан Оны сайынларға үрдәк ұстық болу де. Тоға жетір маңды көріңдер бүт ғырақаттары бәт. Оныңтан атын омық жаны әбілән жарықтан ұқтыры дөне. Анал бәлімнені нәді болады? Анал бәлімнені оныңтан үп қатшы өттін үрдәк әлдіғар әйер бұл. Хәтті көрің тұғары. Оныңтан бұл тұқ тағаран деп өкілдікті. Интерес тағаран бұл
республика ирина яга дөгөн юлларды бенде халар кандыга кемера атыгар турнирга бир ханыр билилер моного бори хенгаран эбетер ханыгар күстәхин ди анык болон сапа бир кейин кетендерен вот мен хана бар дөгөн аңы түгенге ичи атын иттен гара нин курасендер ол жондорун беге ити түрү көрүнө бу татабатты көр күлгүгө кобулда табия бу би серьёзно улахан керек бит онтон пример бурдук тотатака Японияга сумма бат. Каннада таар баттат. Бебе көрүмөчен белерге тусаа жалдыт. Окуту беги бу деген мутан ньютон беги деген бахага бу көрүнгөн. Көрөттүн мар болса келен көрүнөр. Ондо кулдай. Муну отбору баран кечикеш жатат. Муну улаттар төтө отбору бара жалдыр беги ол соорутан увайдар келилер деген баран бахалы келилер ажа бахтар. Ондо кулдай. Жа күндү иштешлер, күндү көрөчүлөр бир эми бүтөрө дегенен тиген келле. Анан өсөтүгүл хататабын. Анескене дейлі, де үрібілдерігер, ола бетер, бәсейін үрбі алтта, де үрбі алтта, үрбі әтті күндерігер, субота үрібіл күндерігер, де дүгін оңнюлара туймада стадионға болар, оларын, онына тұн көрәчті оқытылдар, оны барытын саға көрдіра хетінің кампания көк әкранығар, арадиетігар, ютубығар, еге ағас эфири көрәрін. Чөлдер обай болын доғыттар, аныскай фиргеме, маңны күрдік интерейхіне ғылжеттері ағылық бұд, онан аныскай чәтберген ғылдебет.